Finnur, manni fannst eins og löngum köflum að hreinlega vantaði einbeitingu í þetta KH-lið. Geturðu tekið undir það? Já, engin spurning. Varnarleikurinn var bara hrein hörmungin í kvöld og eins og hungrið var ekki til staðar. Við vorum tilbúin að aðeins að kveikið okkur svona við og við og þess að myndið duttum við algjörlega niður og þegar mest á reyndið þá var það ekki nóg. Það hreinlega bara of dýrkeypt gegn svona sjóuðu lið eins og Grindavík eða ekki? Ég Grindavík hörku lið og Íslandsmeistari 2022 ára og engin ástæða að ætlast til að eða eitthvað annars að þeir komin og spila hörku leik. Þeir gerðu þetta virkilega vel í kvöld og hefur bara hungraði meir í þetta. Ég sérstaklega slæm framastæðum. Eitthvað svona í kvöld sem þér fannst sérstaklega hafa mótt vera betur? Vörnin bara eins og laði sig. Hefur kveikinn vörðin okkar og gerði skoðu hlutir og fórum að fá hraðafluminn og við duttum svona gírin að þessu milli voru að gefa fáránlega auðvitað körfur allskins heimskulegar róteringar og menn gjössanlega gleyma sér algjörlóti köftunni. Ef maður reynir að finna eitthvað ljós í svona myrkri, þá hægt að setja í þjálfarabókina að þetta ætti að vera gott spark í rassinn eða eitthvað? Ég, mér finnst bara svona liðið svo við með geta þurfun eitt spark í rassinn. Ég tek ekkert jákvæmt úr þessu leik og nema kannski hvað að sýna það að við erum klálega ekki klárir í þetta, við ætlum að spila svona. Þannig að hún þurfur bara að gera svolega að drulla okkur inn á æfingagólfið og fara að taka á því og gera þetta sem menn. Það er verið vinnur.